Water search and rescue training ni Vice Mayor Carlos Parinas baligyan ay siyang katwasar. Intemandit Italia kanila nakamat a report malipod kini Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ni Vice Mayor Carlos Parinas sa Siyudad Tilawag balay tinaangay ang water search and rescue training na iti Corimao, Ilocos Norte. Kung natibi si Mayor anaganas ka na nagsaktimay sa kadagiti pasyente training akas iti panaglangoy natin na adalem ken adayo nga imabot ti nasursurok may sa kilometro. Imbatad na nga ubrain na daytoy a training tapno makita na ti limit dagiti responders ken tapno agbalin isun ang modelo kadagiti amin amang idadaulo ti LGU ken kadagiti volunteer groups. Naganas ako ken naragsaka kalkalpas pula una iti bigat apot nga nag 1.6 kilometer na cultivating swim na di po. Actually 1.9 kilometers ti swimming ko at nagpiksa ti current na po na dayuak. Tapos it took me 58 minutes na di ng swimming ti 1.9 kilometer ti Corimao Beach po. So why do I do this? Why do I join kakaski nga training? Tapno makita ti limit dito responders niya po. At narikat no being the Vice Mayor tapos being the head of volunteer group, narikat no mangibabo na kita tapos madimit kayam ti pangibabo na kada kwadi. So I need to lead by example and join the kadigito nga training apo tapno aware akmet lang dito safety dito mapanag-rescue no pa ako. Ngayon ti Vice Mayor ginobran na dayto itap ti tangat makita natin kinatalged digiti responders para iti IFM News. Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.